Haino hai lamsogo ani channel o. Hingke chwng yang camera fit khai tongo. Borni bagwi. Ang kok saphuru kok jora ta riti. Hingke tini hingke norok ani title rok nugwi samani tongkhana. Ang tini first time thangna naio. Title nugwi. Title. Title nugwi se. Title o jeto swijak tongya dibu. Oh. Sero hai. Abo ta ano siya. Oh, oh. Timeline, timeline khe bwskango title khe swijak. Hingke ah jaga o swijak nugwi norok samani tongkhana. Ang tini first time thangna nai tongo. Tam sing khamo? Tam sing khamo? Bo, tam para sing khamo? Ha? Tam para sing khamo? Gontasora. Gontasora. Waisa phano ang Gontasora thangya kho, hingke tini ang first time thang naio program khainani bagwi. Hingke program bo ang waisa phano Gontasora ma khaiya kho, tai ang tuma thangya kho, hingke tini ang first time thang naio, hingke kisa vlog khaina hinwi uansukha, hingke norokno bo ang share khaiano hinwi. Hingke tabuk hingke so ang nok nokhor phuru simi khai maliya video, hingke tabuk station o sokpaikha. Tai kisa photoshoot rok khailaigana, train bo kisa late wng tong khungkha ba. Eko wngjak kha. Del del poja poja nini khe. O moni khe yango. Poja poja mang. Ma hang siya ko bo phungni hingke tak se bo. O ang oro thung khe station o. Mokhi rok khele kuchuk. Station se thung khe dena. Ang khe? Borok khe saman tong. O ani mwkhang kiting kha po. O sitra mani. Ang khe phaijak o koni. Ongko. Jirani yani. Bujaknai ang. Bo bujai khe bujai tong thu. Ang photo bujak nang tak. Train phaikha, train. Borok se line line khe bwsa baijak kha. Train ticket tanya thanaio. Kobor se kobor se. Ticket tan khe rang magana thang hintre. O train haikha. Hai nwng tamo nwng ba Kolenpura para kharung saung khe ba tamo bo atwi ro. O atamo sarta bono bo kok sanlang bai. Tamo eko bo boro bo station o phaima jat. Ha? Bo pala phone sungmaya da, station da, station thanani hinai. Hingke nwng kwrwi khe bike naisa. Da kon khe haphano nwng chaitok di ta sari driver no. Ang khe train naising maya bokhorok mihimjago. Train cholikha. Oi. Train mane chwng soi kha khe kon 3500 gari mano. Kono sare. Bujikha. Tao chwng train saka o hai phano no le lagya train saka ya hai se ma tongna. Je train kaya rok hwnkhe to semaya na. Kanai hwnkhe to semaya na. Le lagya. Basa o sokpaikha ta hwnkhe. Iko, tamo sanai, oko gari ni station ah jaga o motor chai tong tongkha. Eko train station o motor pai tongmani. Hoida hoida thangno saimaya kho, tak phano sure rimaya kho norokno. Chwng gari phano se naiya kho. Hwnkhe tai masa dol bo sokpaiya kho hwnkhe ba oko bo train swlabliya ni bagwi Telamura ni gari bai se bo Ambassa phai tongo, tabuk se hachuk o kho bo atwi hinwi sao. Hwnkhe bo naising tei akon tei belai nai tini onek. Norok je chaya gari nai tong di ani video paithak jorako logi rwui. Gondasora ni gari bwsaka. Ang pai thangkha. Gari mobile data on নেই তোমার। Kisa kisa hingke o jaga দেখো, lama দেখো, অনেক সময় নেটের ভুল থাকলে aboni bagwi 1-2 minute দেরি হইতে পারে। Ma tongo. আমি দিয়ে দিছি, তুমি তো ওই প্রথম ফোন করছো, তুমি দিয়ে দিছি আমি। বাইকে ভাত খাই গেল, দিয়ে দিছি। Lama block. হ্যাঁ? দিলু। দিলু দে, হো। Aje bai, photo, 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 photo. Finally, chwng tamsing kamo. Tamsing kamo, Gondasora o sokpaikha. Aswk khe chalo, aswk khe chalo, aswk khe chalo ma. Ambasa no haikhe pura 2 ghonta kasana nango chalmani. Hwnkhe lama bo ordek ni simi khe hamya pura. Hwnkhe gari bo kwchai maya hwnkhe tophano ang kwbaliya tini. Bwskango achukna bagwi. Hwnkhe omo hwnkhe to ukulogo achukmani bagwi mar kheno kosto manjakha bo. Ang khairok sukha ukulogo nahar nahar bono. Hwnkhe ta hwnkhe to chwng sokpaikha Gondasora o no. Hwnkhe ta hwnkhe chwng o dolni oro thangnai Corona ni oro. Bong para o se phaio hwnkhe ba. Bo contact khaino haio hwnkhe bong oro thangnai tabuk. Nai tongdi norok. Gari kisa phone se ang video khai maliya, kisa phone video khai maliya. Aswk khe yang kosto, aswk aima bo kosto hwnkhe ba mon bagwi. Dogano hapjak chwng. সব পুরান গান আজকে চলবো। Bini oro jotono mohai manwi rok mang se. Mo se dogan malik ko. Finally, chwng sokpaikha. Hwnkhe nogo ta. Hwnkhe rignai paiphuru rogo norokno vlog khai phunukmaliya ang bazar gurungma rok. Bazar gurungma gurungma pura hor wngwi thangkha. Hwnkhe tak phunuknai norokno ang rignai paimani chakma rignai. O bo kan tongo. Oi tam rignai, oi riku to alada alada mankha sa. Alada damo. Alada yo. O. Ang bo alada hinwi tam colour miriya hwnkhe ba. Omle kosom, omle green. Oi. Da phunuknai nokno naidi. Iko. O riko torok phunukdi. Camera rok wngwi si changman dress mar khe naithok sukha ah jaga o, 4000 sao pura naithokma naithokma mar wng sukha. O 4000 mar wng sukha na naithokmani. Eko mo paikha. Finally, chwng makeup rok paikha. Tak hwnkhe thanglai sinai. Mani khe baire o ko baire ni light bai se norokno phunugwi tong sio. Gari bo phaikha hwnkhe ba tak thang sinai. Program wngma jaga o. Makeup khaite khaite kisa sikon thiya khe eyeshadow phulna naima se. Tam rok torwi rok thangma khe biyang khai khe biyang ablang chongo naisilaimani. Good morning jotono. Hwnkhe tini hwnkhe to kar kes kes. Miya o program o thangya kwnwi o jaga o sokma rok nono phunugwi maliya. Ani je regular video nai tongnai rok to amtwi rok mang nugwi tongkha ba bagwi ang phunukliya. Hwnkhe program pai phaima bo gan tang tang. Hwnkhe program pai phaima bo nono phunugwi mangliya. Thangna muchungmani bagwi sidano atka sa do ang kwbana muchungmani, kwbana muchungmani bokhorok mihimwi lama le kisa jaga se do gari kai thangjaknai. Kwbana muchungmani wngma wak wak kwba suka kwba suka. Sorry, last wngwi thangkha ang pura kwbamani. Hwnkhe kisa thuka thuya khwnai ta bwsawaya khwnai nogo thangna nailai sika. Tabuk hwnkhe tamsing Gondasora o mane gari kaisa thangna naita Ambasa o. Hwnkhe set kor aswk tongkha. Kebo Gondasora ni mane borok rok ani video naitong hwnkhe comment rok khai sadi. Mane jeta miyani program rok ni jaga o phano sok paikha hwnkhe ta kebo borok rok ani je video nai tongnai rok comment khai sadi. Ta kar kai thangna wana mani muktwi ni hwnkhe wana sumo mar kheno bwtwi khe thangnani. Hwnkhe chwng mai bo chalaiya kho hwnkhe tiffin khainai gana kisa nai tongdi norokno champhuru rok phunuknai. Oko chwng chamani thaising hwnkhe mangso bai chai paikha, tai hwnkhe tok bahan bai. Hwnkhe yak sai tongo. Mo khe chaya. Bo, ei, bular wngkha. Tok bahan chaya pho bo, desi tok. Omo desi tok bwla. Tai hwnkhe order rijak. Chwng thangmani bagwi gari kwchaka. Abo hwnkhe gari choli sinai. Puila ani mung khe tamo. Ang le gari nungma mangsi bokhorok tongjak kha. Tini bwswk jani tei kwbano kwbaya. Saimaliya. Already twi paima toni kha kwbanai hinwi. Mukhi rok bo kwrwi hwnkha ta. Tai se o timin kisa khaijak gari kha hwnkha ba. Tai bera kha tei. Ang je nong thaisingo video phunukmani aswk khe jaga naithogo, aswk khe jaga naithogo. Gari phaimani bagwi se kisa kisa khe se video khaio ang. Hinkhe norokno ang kaham khe phunuk manliya, ang niji se ah jaga bwthak gira photoshoot rok khaina muchungkha, aswk kaham jaga ma. Hamchugo, hamchugo. Ang gari bokhorok himnani koi jaga no kisa tongthokma jan kwrwi kha. Hinkhe chini gari teisa start wngkha kha. Nai tongdi norokno hai phano jaga naithok kha, ang kisa kisa khe phano video khaya khani phunuknai. Video naiya khani, vlog naiya khani enjoy khai. hinkhe chwng Amarpuro sokpaikha. Eko nogo jeta o ban phunukmani amo ang aswk naithokjakha, ban kotorma wngwi tongkha ba. Chini Tripura o no bwswk bwswk jaga kaham kaham se tongkha ba, naithok naithok tongo. Shooting khaijaknai jaga rok hinkhe onek tongo se. Nono phunuknai tabuk ang ban gana o no bwthagwi achugwi tongo. Thaisingo to nono phunugwi paikha gari bai kisa kisa phaimani bai khe. Hinkhe tabuk ang bwthagwi no phunuknai norokno naidi. Omo thansa kuphur ang tabuk bwchaui norokno phunugwi manliya ta, aboni bagwi se. O ko kaisa dalan bosok hai, o ko tamo jani bo nok sido. Phunuk ano kisa sa jaga. Yang khe to chini gari. Abo ang him thang tongo. Mani khe aro tong tini nang kaham khe phunuknai ta. O kwcharo rung rok tongkha hinkhe o twi kwcharo bwswk thas wngwi tongkha mo. Naidi. O ko. Kebo borok ani video o nai tongnai rok yang ni rok ta tong nai sadi comment khaiwi yang ni rok. Onek tongthokjago ang le jaga rok nukma mas tongthokjagwi tongsio. Tini jaga kaham kaham nukmani bagwi ang bokhorok se mihimliya. Tuidu bazar heye, Tuidu bazar. Tin bazar bang na. Thaisingo jeta Tuidu bazar lai thangwi hostel malaimani. Amo markheno ah jagao. Ang tini se first time nugo Tuidu bazar. Ang bo tini no ha. Ha? Ri marathon. Chwla sikla bwrwi sikla mang se bangbai mani. Wow. Wow. Tinta masing mo? Sombar. Sombar. Tuidu bazar. Sombar. Hoito o. Hinteri da. Yang masa sung, yang masa sung, mang tong. Chwla sikla bwrwi sikla bang bole Tuidu ba ma kheno. Sabo nang, sabai de comment khai. O jaga o je video chakjagwi tongma jaga rogo kebo rok bo tong, ani video nai tongnai rok sadi. Eko, omo rok mangnwi norok ani video rok nai tong hwnkhe comment khai sadi. Mwkhang le naio tam paya ba. Mane, bwrwi naisingma ta. Borok lene bwra. Sida mo. Chwng thangkha tale Tuidu bazar ni. Wari wari mang sile. Bwrwi sikla da omo. Nogo sokpaikha, hwnkhe tabuk sokpaio, bwkhwnai rok bo haino jabro mabro wngsuka hadwlwi rok mwsamani. Prai chwng 12:48 ni simi gari start rwui kasamani. Tabuk 4ta, 4:32 aswk time wngwi tongo, tak se sokpai hwnkhe naidi bwswk gari kasa kasing. Oma, omo rok asta sabaikha phikung rok, o gonda rok haino khengma rok stamjani rok sabaisio. Hinkhe norokno to ang aswk mane o jeta duplicate Mizoram hai rok nukma rok ang aswk kheno enjoy wngjakha mane tongthokjakha ta jaga nuk nugwi. Jaga rok pura awar jaga hai rok mang se nugo hinkhe pura tongthokjakmani ang hinkhe jaga nukma mangno. Onek tongthokjakha kubaliya ang kisa phano aswk gari kwsai maya bahai khe gari kwsai haikha. Miya horo hinkhe khe kisa jang gari kwsama bai se kubaui jai jai. Hinkhe salbo thangya hinkhe bo video bo aswkno lok khana hai ang uansugo kha khaio lok khana hinwi no. Hinkhe video rok naiwi norok onek enjoy bo wngkhana hinkhe tamo sanai like rok khaidi, comment rok khaidi, share bo khaidi, subscribe bo khaidi. Kai norokno to ang onek bano sao, norokni support nango, 4K kariwi ridi ano kisa, 4K kariwi o bwkhano kisa santi kari risidi. Hinkhe next vlog, next vlog nainani bagwi ready tongdi. Tata, bye bye, jotono no sari kaham.